Croeso i'r Capel Annibynwyr y Tabernacl, Pen-y-bont ar Ogwr. Richard ydw i, a heddiw dyn ni'n edrych unwaith eto ar llyfr Job, a dyn ni'n mynd i feddwl beth yw'r creadigaeth yn gofyn i ni? Ond i ddechrau, gawn ni clodfori Duw. Bydd Lowri yn arwain ein intrada, ond yn gyntaf, y mae Felicity yn darllen geiriau sy'n dod o Salm 104. Dyn ni i gyd yn medru dwaud efo'n gilydd, Fy enaid bendithia'r Arglwydd. Fy enaid, bendithia'r Arglwydd. O Arglwydd fy Nuw, rwyt ti mor fawr, rwyt ti wedi dy wisgo ag ysblendir ac urddas. Mae mantell o oleuni wedi ei lapio amdanat. Ti wnaeth ledu'r awr fel pabell uwch ein pennau. Fy enaid, bendithia'r Arglwydd. Ti sy'n gwneud i nentydd llifo rhwng yr hafnau, a ffeindio'r i ffordd i lawr rhwng y mynyddoedd. Mae adair yn nythu wrth ei hymyl, ac yn canu yng nghanol y dail. Fy enaid, bendithia'r Arglwydd. O Arglwydd, Rwyt ti wedi creu cymaint o wahanol bethau. Rwyt ti wedi gwneud y cwbl mor ddoeth. Mae ddaear yn llawn o dy greaduriaid di. Fy enaid, bendithia'r Arglwydd. Fy enaid bendithia'r Arglwydd, mae'r ddaear yn llawn o dy greaduriaid di. Anfeidrol a thragwyddol Dduw, ymunwn gyda'r Salmydd, oesoedd yn ôl gan estyn i ti ein moliant a'n haddoliad. Gwnaethost rhyfeddodau drosom ni, a llawenhawn am hynny. Ti yw ffynhonnell a chynhaliwr ein bywydau. Daw popeth ohonyt, ac mae popeth yn arwain tuag atat. Ble bynnag a phwy bynnag yr ydym, rwyt yn wastadol gyda ni, ac yn ein hamgylchni gyda'th gariad. Er i ni dy adael, nid wyt ti yn ein gadael ni. Er i ni dy siomi, nid wyt ti yn ein siomi ni. Er ein hanffyddlondeb, er ein hanffyddlondeb cyson, mae dy ffyddlondeb di yn parhau, yn ddigyfnewid ac yn oesol. Anfeidrol a thragwyddol Dduw, diolchwn am dy garedigrwydd cyson, dy gariad di-feth, dy ddarpariaeth ddiddiwedd ar gyfer ein holl reidiau. Diolchwn am dy drugaredd, dy faddeuant, dy ryfeddol ras a gynygir i ni yn Iesu Grist. Diolchwn am y llawenydd, y gobaith, a'r bywyd a roddaist i ni drwyddo. Ac felly estynnwn i ti yn y gwasanaeth hwn, ein canu, ein gweddïo, ein darllen, ein meddwl, fel arwydd o'n diolchgarwch ac fel symbol o'n gorfoledd a roddaist di ni drwy Grist. Dduw cariadlon, gwnaethost bethau rhyfedd drosom ni, a'n gwnaed yn llon. Rhoddwn ein hymddiriedaeth ynot, nawr ac am byth. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddied dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Dwi wedi mwynhau tynnu lluniau yn ystod y lockdown. Hwn yw un o fy ffefrynnau. Edrych i fyny oeddwn. Dyma'r awyr. Ac mae hi'n mor las. Dwi erioed wedi gweld yr awyr las mor las. Mae gan Job problem. Pam ydy o'n dioddef? Mae gan ei ffrindiau llawer o syniadau pam mae o'n dioddef. Ond mae o'n dal yn gofyn pam? A does dim ateb. Ond yn y diwedd, mae o'n mynd allan, ac yno mae o'n cwrdd â Dduw, ac mae o'n sylweddoli faint mor fawr yw Duw. Ym mhennod 38, mae o'n meddwl am y byd-sawd, y cosmos. Duw yw'r creawdwr. Mae Duw yn gofyn cymaint o gwestiynau, ac mae Job yn sylweddoli faint mor fach ydy o, ac faint mor fawr ydy Duw. Pwy ydy hwn sy'n amau fy nghynllun i, ac yn siarad heb ddeall dim? Ble roeddet ti pan osodais i sylfaenau'r ddaear? Pwy penderfynodd beth fyddai ei maint? Oes gen ti syniad mor fawr ydy'r ddaear? Os wyt ti'n gwybod hyn i gyd, dywed wrtho i. Pa ffordd mae'n mynd i ble mae'r golau'n byw? O ble mae'r tywyllwch yn dod? Alli di blethu Pleiades, neu ddatod belt Orion? Alli di ddod â'r planedau allan yn eu tymor, neu dywys yr arth fawr a'r arth fach? Wyt ti'n gyfarwydd â threfn y cosmos, a sut mae'n effeithio ar y ddaear? Ym mhennod 39, mae o'n meddwl am yr anifeiliaid. Yn anffodus, doedd 'na ddim wiwer yn y pennod, ond welsom ni'r wiwer yma prynhawn ddydd Sul dwythaf, wrth yr afon. Wyt ti'n gwybod pryd mae geifr mynydd yn cael ei geni? Wyt ti wedi gwylio'r ceirw yn esgor ar rai bach? Yn yr ail ran o bennod 39, mae o'n meddwl am yr adar. Dyma rhai o'r adar dwi wedi gweld yn ein ardd ni ac yn yr afon. Mae pennod 40 yn mynd ymlaen i feddwl am angen, angenfilod y moroedd. Yn anffodus, dyn ni ddim yn medru mynd i'r môr, felly does dim lluniau. Yn y diwedd, mae Job yn sylweddoli dydy o ddim yn deall popeth, ac mae o'n sylweddoli dych chi'n medru byw heb atebion, heb ddeall popeth. Mae ei fywyd o a'r holl byd yn, mwyl, yn nwylaw Duw. Dyna rhywbeth pwysig i ni cofio ar hyn o bryd. Pan dych chi'n darllen Job 38, 39, 40, mae yna cwestiynau diddorol i feddwl amdanyn nhw. Beth ydy'r cosmos yn dweud wrthom ni? Beth ydy'r anifeiliaid yn dweud wrthon ni? Beth ydy'r adar yn dweud wrthom ni? Beth ydy'r môr yn dweud wrthon ni? Dych chi'n medru dychmygu. Ac mae ganddyn nhw rhywbeth cysurlon i ddweud. Siŵr o fod, yr oedd Iesu yn cofio'r salmydd pan oedd o'n gofyn i ni i gofio yr adar. Mae Liz yn mynd i ddarllen o Salm 84. Mor brydferth yw dy breswylfod, O Arglwydd y lluoedd! Yr wyf yn hiraethu, yn dyheu hyd at lewyg am gynteddau'r Arglwydd. Y mae'r cyfan ohonof yn gwaeddi'n llawen ar y Duw byw. Cafodd hyd yn oed y deryn y to gartre, a'r wennol nyth iddi ei hun, lle mae'n magu ei chywion, wrth dal llorau du. O Arglwydd y lluoedd, fy mrenin, a'm Duw. Gwynau byd y rhai sy'n trigo yn dy dŷ, yn canu mawl i ti'n wastadol. Gwynau byd y gwir yr wyt ti'n noddfa iddynt, a'r ffordd y pererinion yn eu calon. Wrth iddynt fynd trwy dyffryn Baca, fe'u cânt yn ffynnon. Bydd y glaw cynnar yn ei orchuddio â bendith, ânt o nerth i nerth, a bydd Duw y duwiau yn ymddangos yn Seion. Nid yn unig cysur sydd yma pan 'dyn ni'n darllen llyfr Job, ond ar yr un pryd mae 'na her hefyd pan 'dyn ni'n darllen pennod 38, 39 a 40 o'r llyfr Job, a phan 'dyn ni'n wrando ar y cosmos, ar yr anifeiliaid ac ar yr adar ac ar yr creaduriaid y môr, Mae gen i llun arall o awyr las. Pan dych chi'n gweld y llun yma, dych chi'n cofio beth yr ydym ni wedi gwneud i'r awyr. Ac mae 'na her yma. Ar ôl y lockdown, ydyn ni'n mynd yn ôl neu ydyn ni'n fodlon i wneud pethau wahanol yn y dyfodol? Dyna oedd yr her yr oedd Morgan ac Elin yn rhannu efo ni wythnos dwythaf, pan oedden nhw yn rhannu neges heddwch ac ewyllys da. Stopio'r cloc ac ail-ddechrau. A gyda'n gilydd, gallwn greu dyfodol gwell. Dyfodol o edrych ar ôl ein hunain ac o eraill. Dyfodol o gofio am y llai ffodus yn ein cymunedau. Dyfodol o ofalu am y blaned. Gweithredwch. Dyna'r her bydd Robin yn rhannu efo ni mewn bythefnos pan byddwn ni'n meddwl am yr hinsawdd. Rŵan, dyn ni'n mynd i wrando ar radar a meddwl am eu neges nhw. Neges cysurlon, neges herol. Ond yn gyntaf, mae gen i wahoddiad i chwi. Wel, mae gen i wahoddiad, unwaith eto, i ddod i ein tŷ ni. A dod i mewn i weld rhywbeth. Jôc yw hwn, unwaith eto. Yr hen joiciau, jociau sy'n sy gorau yn dydyn. Dach chi ddim yn medru dod, ond yn eich meddwl chi, dach chi'n medru ymuno â ni yn ein tŷ ni. Wel, dyma fi wrth y ffenest. A dwi'n gwrando. Wyt ti'n medru gwrando hefyd? Mae hi'n gynnar iawn. Just cyn y wawr. Ac mae adar. wedi bod yma bron am awr rwan, ac mae wawr wedi cyrraedd. Mae'r dydd wedi dechrau, ac mae Adel wrthi yn mwynhau y diwrnod newydd. Wedi bod yn hyfryd gwrando ar yr ader. Ader y wawr. Gyrhaeddodd Cristion wythnos yma. Diolch i bwy bynnag rhoiodd y cylchgrawn trwy'r drws. Mae gan Eirwen erthygl dda. Daw gwellhad, daw llawenydd. Bu'r cof yn ehedig ar hyd y blynyddoedd. Cofiais am heintiau eraill, yn enwedig y clwy traed a'r genau sydd wedi ein taro mwy nag unwaith yn ystod fy mywyd. Bu colli holl anifeiliaid y fferm, a'u gweld yn cael eu llosgi'n bentwr ar eich tir, a wedyn claddu'r llwch yn brofiad dirdynnol i lawer un. Ond hanes yw hyn, a bu 'na wellhad. Gwelwyd cefn gwlad yn ffynnu wedi'r heintiau ddiflannu. Bu adeg o adennill. Dyna yw hanes natur, a dyna fydd hi wedi'r argyfwng presennol hwn. Er y gofid a'r dagrau presennol, fe ddaw gwellhad, fe ddaw llawenydd, saif ein gobaith yn yr Iesu. Ar y tudalen, tudalen nesaf, yr oedd 'na englyn gan Aled Gwyn. Diolch i Liz am rhai lluniau o'r o'i hardd hi. Dyn ni'n medru edrych allan a dyn ni'n datganfod adennill. Yfory wedi'r Feirws gan Aled Gwyn. Er y boen a'r trybini, a chur-wae y braw a'r caledi, wedi'r nos dyro inni, adennill gwawr daioni. Dydy Liz a Peter ddim yn medru croesawu Mali i'r ardd, ond mae Mali yn medru rhannu efo ni y bore 'ma. wrando pawb, gadewch i'r plant ddod ato fi, a pheidiwch â'i rwystro oherwydd i rai fel hwy, mae teyrnas nefoedd yn perthyn. Hwyl fawr. Diolch yn fawr iawn, Mali. Mae'n wir, yn tydi? Ble bynnag dych chi'n mynd, dych chi'n gweld neges y plant. Mae rhaid i chi wrando. Cofiwch, a dwaid diolch pan dych chi'n gweld yr enfys. A maen nhw'n atgoffa ni, mae 'na gobaith hefyd. Mali, dwi'n dwlu ar dy enfys. Enfys yn y llun, enfys ar dy ben di, enfys ar dy grys di hefyd. Bendigedig. Diolch yn fawr. Rwan, dyn ni'n mynd i weddïo, ac i'n arwain tuag at ein gweddïau ni, mae Mari yn mynd i ddarllen ei cherdd, ei cherdd hi, Nurses. Dad Ebri, I ddiolch i nyrsys y Gwasanaeth Iechyd. Rhwng cyffur a muriau, daeth mwyalchen i'r ystafell i ganu cân. Sychodd hi'r boen a boerais. Rhoi diferyn o lais i mi. Torri trwy awch llawdriniaeth, a mynd â mi at nyth o fore. Yna, golchodd ei thraed ei hun, a mynd, heb i mi weld ei hwyneb yn iawn. Ond mae ei hôl ar frigyn o hyd. Diolchwn i ti, O Arglwydd Dduw, am bawb sy'n helpu ni yn yr adeg yma. Dyn ni'n meddwl am y rhai sydd yn ein edrych ar ôl yn y tŷ. Cymdogion, ffrindiau, teulu hefyd. Dyn ni'n diolch i ti am y rhai sydd yn helpu ni yn y cymuned. Dyn ni'n meddwl am y nyrsys ac am y doctoriaid, y glanhawyr a glanawrwraig sy'n mor bwysig. Dyn ni'n diolch i ti am y rhai sydd wedi dod yma o wledydd arall ac yn byw yn bell o'i gartrefi nhw. Bydd efo nhw i gyd. Dyn ni'n ddiolchgar am y rhai sy'n datblygu profi, brechlyn ac yr arbenigwyr sy'n rhoi cyngor i'r llywodraeth. Bydd efo nhw i gyd, cadw nhw yn saff. Dyn ni'n meddwl am gymaint o bobl sy'n dioddef, yma a dros y byd, y rhai sydd yn colli eu swydd, y rhai sy'n ofni. Bydd efo ni, ein teuluoedd, a phawb o'n gwmpas ni. Rho nerth i ni trwy'r amser. Yn enw Iesu Grist ein Arglwydd. Amen. Mae angen nerth ar bob un ohonom ni. Wythnos nesaf bydd Howell yn helpu ni dathlu'r Pentecost, y Sul Gwyn. Diolch yn fawr i Liz a Mali, i Lowri a Gwyn, i Felicity, i Mari, Morgan ac Elin am eich help y bore 'ma. Dyn ni'n mynd yn ôl i'r Salm 104 i orffen. Mae adar yn nythu wrth ei hymyl ac yn canu yng nghanol y dail. Mae'r coed anferth yn cael digon i'w yfed. Y cedroedd blannodd yr arglwydd yn Libanus, ble mae'r adar yn nythu. O Arglwydd, rwyt wedi creu cymaint o wahanol bethau. Rwyt wedi gwneud y cwbl mor ddoeth. Mae'r ddaear yn llawn o dy greaduriaid di. Boed i ysblander yr Arglwydd gael ei weld am byth. Boed i'r Arglwydd fwynhau y cwbl a wnaeth. Dwi'n mynd i ganu i'r Arglwydd tra bydda i byw. Moli fy Nuw ar gerddoriaeth tra bydda i. Fy enaid bendithia'r Arglwydd. Haleliwia!